Pamiarsa, LPD Bali ring masan pandemi COVID-19 setata rajeg tur sumaken antuk nyokong panglimbakan ekonomi miwah UMKM ring Bali. Lianan punika, kawéntenan LPD kaanggén panyokong nglestariang tradisi seni, adat miwah budaya lokal. Ketua Badan Kerjasama Lembaga Perkreditan Desa BKS LPD Provinsi Bali, Nyoman Cendikiawan maosang, ketahnyane yadiastun kantun ring tengahing pandemi, LPD katureksain sampun becik nincapang pikaryan miwah likuiditas anut sakadi tuntunan LPD miwah BKS LPD kabupaten ngantos kecamatan sane sampun mamargi antar. Gagiras kawéntenan LPD majeng panglimbakan UMKM ring Bali sampun kacihnayang. Lianan punika, lembaga keuangan taler madue amongan sajeroning nyokong panglimbakan UMKM ring desa adat. Nah, ini kan sangat jelas ya, LPD sangat bisa membantu perkembangan UMKM, terutama untuk usaha-usaha kecil, dan sudah banyak dibantu oleh LPD kita, terutama untuk UMKM yang memang tugasnya adalah mendorong perekonomian di desa adat masing-masing, dan itu sudah dilakukan oleh LPD kita di Karangasem. Nanging pamekas ring Kabupaten Karangasem, sasampun madue gedung BKS LPD sane anyar, LPD-LPD ring wewidangan irika kaaptiang sayan waged nyihnayang angga tur dahat mabuat majeng pelestarian seni adat miwah budaya. Artaya, Bali TV.